Туғандар, сіздерге дағы бір сатыла тұрған бір бөлмелі батырды таптық. Айяуай шашылыш сатуға қойылып жатат, ремонту жап жаңа бүткен. Кіріп жаша елек, келе сіздер аласыздар кіріп жаша ересіздер. Документтерінің бағардығы есінің атында аянты 34 метр квадрат аянты түзет. Мұнаке, прихожкасынан кірдік. Сол тарапта зал бөлмесі, кухня бөлмесі, оң тараптағы мынау санузел бөлмесі болады. Бұрын ешіктері бардығы қойылған, бұл Бишкек Горстрой құрылыш компаниясы салған 5 қаватты домдың мынау 4-ші қаватынан сатыла тұрған ұшыл батыр сатуға қойылып жатады. Мынаке, мынау кенен зал бөлмесі, жолыса спальни бөлмесі, ішкі ремонттар аябай соңын болып біткен, потолоктар матовый натяжной потолоктан пластик терезелері дағы кенен чоң болып жасалған. Біз тұрғандар ек, Бишкек шаарының батыс тарауындағы Киркамстромды барыңыздар жақсы білесіздер. Дареги Гагарина 36 дарегіне түзден түз келе өресіздер. Мынаке, Бишкек Горстрой құрылыш компаниясы салған 5 қабатты домдан. Мына ол маңдайдағы бұл 1-ші корпус. 4 қабатты дом, дворға тетігі жерінен дағы вход бар, мына ол ылдый тарауынан дағы арканнасынан вход бар. Көрдіңіздер бе? Мына ол жер бұйырса жақынғы уақыттарда бұл жерде детский площадка, закрытый двор болады. Бардық центральный канализация, газ бар, су бар, свет бар. Бұл жерде емі отопление системасы автономный. 2 домға тек мына ол тетігі бұрчында качелный бар, су жақтан өзі жағылады. Қаласаңыздар газ келген, бұл жерге газовый качелды дағы өзіңіздердің батырыңыздерге орнату алсаңыздар аябай удобный болады да. Двордан шығасыздар, оңға бұрылу еле мына ол құрылыш, бұл Байтор бильярдный клуб. Арқы жағында бұл жерде Бишкек шары, Соқылық районы деген жазу бар еске. Үйді тарапта бұрышта мектеп, ылдый тарауында империя пицца. Мына ол тақтап айтқанда Чүй чоң трассасы, Чүй проспектісіне шығасыздар. Киркамстромның светофорының ылдый тарауында жайғашқан. Көрдіңіздер да дәректе. Емі, так, мына ол кіреберістегі санузел бөлмесін көріп қойыңыздар. Мынакай, душовой кабина, барды канализацияның түтікшелері, электр энергиясы, чуалғылар бардығы тартылған. Кафель басылған, теплый пол болып жасалған. Кенен санузел бөлмесі. Ешіктерінің бардығы абналичкалары қойылған, мына ол жақта кухонный бөлмесі. Көрдіңіздер ба? Кухонный гарнитураны өзіңіздер заказ беріп жасатасыздар. Газ трубалары, су түтікшелері, канализацияның түтікшелері бардығы бұл жерге тартылып келген. Дуалдары бардығы классический ремонт болып краскаменен жасалған. Аябай жақсы ремонты жаңы бүткөрілген. Бағасы 38 000 доллар кемі бар деп жатса, аянты 34 метр квадратты түзет. Аябай жақсы бағада қойылды. Андықтан шашылыш түрде чалып байланысып қалыңыздар. Чүй проспектісінің жиегінде бұл жағы Сарыөзен, Ос базар, Құдайберген базарға бардығынан жақын. Батыс тарауына емі түзден түз Зария базарына дағы өтіп барсаңыздар болады. Жанында мектеп бар, бала уақытша бар, маршруттық қаттамдарға 50 метр аралық. Гагарина 36 көшесі Бишкек Горстрой құрылыс компаниясы салған ұшыл 5 қабатты домдың 4-ші қабатынан бір бөлмелі батыр. Чалыңыздар.